Бүгүҥҥүттэн күөх сайыҥҥа үктэннибит, ол быһыытынан оҕуруоту олордуу көрүү-истии түбүктээх кэмэ саҕаланна. Бүгүн Дьокуускайга Комсомол болуоссатыгар куорат дьаһалтатын атыы-эргиэн палаататын уонна Саха президент тэрилтэ көҕүлээһиннэринэн Даача, оҕуруот уонна тэлгэһэ диэн ааттаах быыстапка-дьаарбаҥка ыытылынна. Быыстапкаҕа биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова эмиэ сырытта. Биолог идэлээх буолан Надежда Горохова үүнээйитэ чэчирии ситэр. Быйыл минньигэс перец икки сэдэх көрүҥүн боруобалаан эрдэ олордубут. Түбүк халтайга хаалбатах, кыһамньылаах оҕуруотчут үлэтин түмүгэ бүгүн быыстапкаҕа тардылынна. Уота суох көннөрү арҕаа түннүккэ үүннэрдим. Уонна Саҥа дьыл кэнниттэн бэйэтэ оннук аһын биэрэр эбит. Ол специальный сорт. Антикризисная программа диэҥҥэ дьон барыта оннук эмиэ бэйэтэ кыттан үүннэриэхтэрин наада. Даача, оҕуруот уонна тэлгэһэ диэн быыстапка-дьаарбаҥка бүгүн төрдүс төгүлүн тэрилиннэ. Киэҥ көрүүгэ уонтан тахса тэрилтэ уонна биирдиилээн дьон сибэккиттэн саҕалаан үүнээйи араскытын оҕуруокка туттуллар хаһаайыстыбаннай тэрилигэр тиийэ аҕалла. Куорат олохтоохторугар условия тэрийэ сатыыбыт. Манна биир сиргэ барытын кэлэннэр атылаһан, талан, бэйэлэрэ сөбүлүүр рассадаларын, туохха наадыйалларын даачаҕа туттуллар сэп-сэбиргэл, тэрил барыта манна баар. Ыраата барбакка биир сиртэн диэн этии куорат олохтоохторугар кырдьык табыгастаах буолла. Маҕаһыыны, ырыынагы кэрийэ барбакка бэлэм теплицаны сорох мантан атыыласта. Үгүс киһи тимир каркастан оҥоһуллар дьоҕус дьиэлэри интэриэһиргээтэ. Сайын сайылыырга эбэтэр төгүрүк дьыл кыстыырга табыгастаах тутуулар 120 тыһыынчаттан 205 тыһыынчаҕа дылы сыаналаахтар. Дьонор хэргээн уже заказпыт уже элбээн эрэр. Билигин самый сезон начался заборы, онно емкости заказтыллар. Быыстапка-дьаарбаҥка биир бэлиэ түгэнэ уруһуй конкурсун кыайыылаахтарын билиһиннэрии. Дьиэ кэргэнинээн оҕуруокка диэн көрүү күрэхтэһиигэ үс бөлөҕүнэн 157 үлэ киирбитэ. Эльмира Скрябина уруһуй студиятыгар икки аҥаар сыл дьарыктаммыт. Дьоҕурдаах кыысчаан конкурска алын бөлөххө бастаата. Дедушкабыт агроном, огородка олох кини биһиэхэ туохпут үөрэтэр. Ону ол оҕобут дедушкатын уруһуйдаабыта. Хас сыл аайы Покровскайга барар, онно көмлөһөр огородка. Бүгүҥҥүттэн үкэр күөххэ үктэнэн сайыҥҥы кэм саҕаланна. Маныаха халлаан сайыҥҥылыы сылааһынан сылаанньыппатар даҕаны, дьон-сэргэ санаата көтөҕүллэн тэрээһиҥҥэ хото кэллэ. Моонньоҕон ыллыбыт, акация ыллыбыт. А то что манна центрга кэлэн, а то ботсадка баран көрөөрү сылдьыппыт, манна кэлэн тыланары, мантал иһин кэлэн ыллыбыт. Ярмарка олоҕо үчүгэйиттэн күммүт да үчүгэй буолла, эбэкки атыыластыбыт бу дачабыт өрүүннэрээри. Илии тутуурдаах өттүк харалаах диэн этии байанайдаах булчут кэрэ буолбакка, бүгүҥҥү быыстапкаҕа сылдьыбыт дьоҥҥо эмиэ сыһыаннаах буолла. Талбыт үүнээйини, сөбүлээбит табаары таһынан, дьон-сэргэ өссө өлгөм үүнүүнү хайдах хомуйар туһунан сүбэлэтэн-амалатан тарҕастылар. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.